Twamutamba nubeenzuma nanka kuti wabaano uyanda kwaambola ndinywe ku Pastor Israel Mujimba we Christ Life International Network iizizilwe kutegwa ni Clean Ministries. Tulookuno kung'anda ya Mangelengele katuyanda kuti atusikile kuli ndinywe mubuzuba obuno ibwa 19 June 2020. Ndati ndaambe imakani akuti ndiswe bani tuzwa kuli tuyo kuyai. Mbuli mbundaamba kale kuti ni Clean Ministries kokuti Christ Life International Network ni mbungano yakajulwa omuno mu Binga mu 21 May 2016 yino katunjilila ku training center kotuswanana katuli imbungano. Iofisi yesu ijanika mpawano e Binga kubati ku supermarket a building yabakawina pimpompa iofisi yesu. Ndokwamba kutegwa i vision njitubwezede ni vision yakubweza mulumbe ikutola kumakota anyika wonse one katutalikide katuli banini mbuoku ubwezede mbungano ngu Kristo. So ndokwamba kutegwa katutana kuti atuinkene mbope njete kuti kwatulange ichipalo chesu ichijanika muli Mateo chapter 28 verse 18 19 kusikira a 20 awo Bhaibhili mpuliyamba kuti iliye chitonga inguzu zyonse kujulu ansi zyapegwa ndime kokuya anywepo ndamupa kamuya kumakota anyika wonse one mukakambauke nanka ikuyisya imulumbe oyu ku bantu bonse abo batakazumine mukababhabhatizye muzina lya Tata alya Mwana alya Muya Usalala. Kokwamba kuti Kristo nakali kupa aya makani takayanda opape wonse muntu nekupa kuti muntu wonse yetete kwachite but kuli ma key people mbakapa kuli echo chindi echo chindi bantu mbakapa kokuti mbasikwiya pakwe mbakalapo. So kuli bapo ipamuzumina ipiitigwa ezina lyakwe mbuli mbukulembedwe muli John chapter 1 verse 12 kutegwa kuli bapo pakamutambula apakamuzumina baabilwa nguzu zyakuitigwa kutegwa mbana ba Leza kokuti mbimbapo mbibapedwe echo ichiloto nanka mubono oyo wakubweza imulumbe. Kumbira kusisyapo Leza enyika takwe muntu ngwatembede pe utembede ndime anduwe ikunyanya abo biitidwe mbinga ndamba kutewa bali mu apeti itegwa ni fivefold ministry kokwamba kutegwa abo mbakananika ibatavotelwi kokuti ibiitidwe ikuitwa chintu chili biyeni chimwe chindi kuitwa uliitwa kuindira ku ziloto izyako kuti kosandukide chimwe chindi uliitwa kuindira mu bantu ibamunikiridwe kutegwa bakupandudwe kutegwa iwe uliitidwe chimwe chindi ulaboneka kutegwa uliitidwe ikuindira ku bantu mbokezye namba mbatakupuzye kutegwa we mwayi kansinga wachita chinthu chilipopo. So ime kuli ndime jakalitondezya kuzwida kumatangunino ku bantu pesi jakazokonfema abantu basiyene-siyene abobo mu 2016 twakazotalisya imbungano yetegwa ni Christ Life International Network. Ndokwamba popo mumvwe benzuma imulumbe wa Leza toubwezi pe kwatanoli ngwe iwakutuma mbuli mbaka bapa basikwiya pakwe muyeye kuli chinthu chakaambisigwa loko Jesu Kristo katanta ikuya kujulu kuli majwi ngaakamba wakamba kutegwa mwinke ilubilo mu Jerusalema mukakhale mung'anda ya mujulu mutakutalikipe oyu mulimu sansina kamutana kuzuzikwa amuya usalala. Ende nchichakachitika kuti katubala ibbuku lye ntchito kumatalisizyo ezyandano wamba kuti abakakukhala elyo bakaliyungilira kwatekwa muya usalala wakalibonya ali mbabo nichakakwana chindi ndendiswe aswebo muswe lya kumutambula Kristo uli kuyungirwa kwenguzu zya muya usalala kuti ngatwachitude kuti ngatwachitirwa ino oyu muya usalala ngonguwe ngutupa iye ikubona nanka kuti ilutweru wolwa kuziba kutegwa Leza wambola mulindiswe abobo ndokutiyeni ndokwamba kutegwa imulumbe oyu ngutubwezede ngwakutegwa tuusisye ku bantu nituusisya ku bantu kokuti bantu nibasanduka tuyochitambuli cheerero nchakatubuzya ichakubabhabhatizya muzina ilya Tata alya Mwana alya Muya Usalala. Iswe mbuli Christ Life International Network uli zinthu nzitulangide ikuti oyu mulumbe uyinkilirenemo tulangiride kutegwa ibabwesu bonse mbetunjira ambabo bapegwe oyu mulumbe nibujata oyu mulumbe elyo babe mujeelero muswede kutambula nguzu zya muya usalala kukwinka bakabuzye abo berede. Bhaibhili yamba kutegwa mutangune mu Jerusalema nakali kuzya basikwiya bakwe. So aswepo taakwe kumbi penko tutanguna tutanguna muchisi chakesu omuno mubinga motutalikide imakani wonse. So nitwakambauka omuno mubinga nitwayisya omuno mubinga ibantu nibazulira elyo mpotulachita majatane akuperekera anthu omwe mbuli mbungano intanzi ilembedwe. Kuncito chapter 2 verse 42 akuncito chapter 4 milimu yakabelekwa abapostolo. So aboobo ndati bulaya imafwifwi, Mwami Leza amulongezye. Ndalumba loko.